Kardom, pini ta nanglitum aphan isi ingnek meme a-video nangvanpilo, video langmepik, lasi nanglitum kecheng pen ha kejut an skip ke pen pen laso video kelang pajut ik vek tha. Te pade de pen pen video le langpon sena. Laso video ke just for entertainment aphan chot, lasi madu ta seriously en nangne. Kardom. Nanglitum along ta aban bike, scooty lason do ma? Jongsi do pulote nanglitum ta la adap-prang adap-prang ke-start ahut kosto pikji, che-start tedet lason doji, lasi nanglitum aphan nangpaklangponpo kosonsi aban scooty bike ke-start nangji ma, pini laso abidi nanglitum aphan nangpaklangpo, a-technique nangpaklangponpo. Nanglitum lang-ik oi, lason start non, che-start vekpo. Te langpon sena. No, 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 no. Nanglitum theklonglo bo. Jong he aban a-bike no scooty no lason le start pute che-start vekpo, lake miss melo. Lasi nanglitum lang-ik pame non, lang pame non, kosonsi ke-start nangji ma, non esam nanglitum aphan nangpaklangponpo. Once more. Oh my God! The next langle aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri-ik lang, nanglitum jongsi laso channel along pinsi video kelang chenglang pute neli channel subscribe ik tha lapen bell icon ta nanglitum press ik tha, non neli ka-upload lote nanglitum aphrangsi kelangpon longji aphan. Te pade de pen pen ako next langpon sena. Nanglitum ta inglong mondir lason dam ma? Jongsi dam pute haladak thero dokok tahai. Thero do pute nanglitum chere nangji. Pi apotsi chere nangji ma? Nanglitum aphan nangpaklangponpo, lang-ik oi jo. Theklonglo bo. Lasi thero pen chere nangji. Non esam paklang-ikpon pusi chonghong dinglo bo. Ta to nangpaklangpo once more. Theklonglo bo, lasi thero pen chere chet nangji. Next langle aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri-ik lang, nanglitum jongsi laso video langmesen pute like, comment lapen jirpo jirpi aphan ta share ik vek tha lapen langno dak pute nanglitum la aber comment along tora neliphan nangpachini-ik vek tha. Te pade de pen ba ako next langpon sena. Nonke tharve atem lo arong ting ta nonke tharve dopo, la tharve akethor cholo te itum amahang kosonlo lake cho nanglitum si chinilo ma? Chinilang pute nanglitum aphan nangpaklangponpo, ilitum tharve kecho ahut emahang kosonson ma, la tharve akethor ahut kecho ahut. To langpon sena tangte. No, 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 no. Theklonglo bo ilitum e. Tharve akethor cholo te lasonlo ilitum. Chinine dei ti si bang nangtheklong ke lasonlo. Lang tha jo. No once more, non bo langthu noi. De, lasonlo itum ta. Tharve la kethor tharve cholo te. Lasonlo itum ta emahang. Lasonlo itum ta. Chinine dei ti si bang nangtheklong ke lasonlo. Lasi pining tharve kecho ahut nanglitum laso pu aning chibi non, nanglitum la tharve akethor cholo te emahang kosonji ma nanglitum non pen aning chibi non, chelang oi jo. Lasonpo.